Samuel bung 5 chang 1. Pathen thingkong Philistine te gam a agatham. Philistine te miten Pathen thingkong amat uva alah phat uvin Ebenezer kiti laiya punin Ashdod geiyin apolut tauve. Chuin Philistine mihon Pathen thingkong chu adomlha uvin Dagon kiti milim loi kisemthu kikoina insunga apolut tauve. Dagon koma chun atungdoh uvin ahi. Ahinla, ajing jingkah jingpi tah a Ashdod khoa mipite athouvun ahile, vetan, Dagon chu ana thon Pakai thingkong maiya chun alutul lam angan akijam jingin ahi. Chuphat in amahon jong Dagon chu aphongdoh loiuvin akitunna ngaiya atundoh peh tauvin ahi. Ahivangin ajing jing ni jingpi tah a athouva ahile, vetan, Dagon chu angai ngaiyin ana thu jingin Pakai thingkong maiya chun alutul lam nga maman Dagon luchang te le alukhuh, akhut teni kanbohsan ana umin, tola alu asulut in lhong laiya akijam kit tai. Dagon chu atahsa long keoseh a pumin ana umin ahi. Chuti ahi jeh chun tuni geiyin jong Ashdod khoa Dagon thempu jouse le Dagon insunga hung vahlut jousen Dagon kijamna lhong lai khu kenga achot pha ngai lou hiu ahi. Ashdod kho mipite chunga Pakai hung hamin ahung langin mipi akicha in abonchan Ashdod khoa mipite ahin gamsunga mite ahiuvin tijat umtah in abol genthei lheh jingin ahi. Thilsoh umchan thudol ho umna phat uvin Ashdod khoa miten aseiuvin, hiche Israel Pathen thingkong hi eiho koma um theilou ding ahi, ajeh chu hiche um hin eiho chung le i pathen lim semthu Dagon chunga Pathen thahat thuiham tah a ahung lang e, ti atiuvin ahi. Chuti ahi jeh chun amahon mi asol uvin Philistine te lah a le alen alal jouse akihoukhom soh keiuvin asei tauve. Hiche Israel Pathen thingkong hi keihon i kalo diu ham atiuva ahile amahon jong adonbut uvin. Chuti ahile Pathen Israel thingkong hi Gath khovel dung hin polut tauvin, tin aseipeh tauve. Chuphat in amaho jong Israel phung thingkong chu aseinau muna chun apolut tauvin ahi. Hichea ahin polut kit phat uvin jong akhopi chunga Pakai ban phat ahung lhun, ahung lang pai kit in hahsa nasatah a ahung lhung kit in khopi sunga miho chu gollhang hihen lang upa hijongle genthei tah in abol kit in mi chunga uilut alansah tai. Chuphat in amaho jong Pathen thingkong a chu Ekron kho lama athahdoh kit tauve. Ahin Pathen thingkong chu Ekron khoa ahin thahlut phat uvin Ekron kho mipite chu atap jing uvin, hiche miho hin Israel Pathen thingkong hi eiho lah a imite thagamsah dinga eiho vel dunga jong ahin puilut kit u ahitai, tia ajeojal jing uve. Hijeh chun amahon mi asol uvin Philistine mite milalte agakoukhom sah soh kei uvin, hiche Israel te Pathen thingkong hi thahmang uvin lang aumna mama koidoh jing uvin, keiho le kamite nei thagamhel sah hih beh uvin, tin asei tauve. Ijeh inem itile hichea jong chu khopi sunga thina khop hela boina hung lut ahitai. Khopi chunga chun Pathen thahat nasatah a ahung lhungin mihem athil jouse se jong chu uilut in atu uvin akhopi mite pen akithong chu vangam alhungpeh tai. First Samuel bung 6 chang 1. Thumakai. Philistine te Pathen thingkong anungle. Pakai thingkong chu Philistine mite gamsunga lha 7 agathamin ahile Philistine mihon thempu ho, gaothem ho akoukhom uvin, hiche Pakai thingkong hi i kalo diu ham, neihil uvin, aumna ngai aumna chu ipi pena kasol tha diu ham, tin adong uvin. Hichun amahon jong aseipeh uvin, Israel Pathen thingkong chu thahdoh dinga nagot uva ahile akeuva nathahdoh lou hel diu ahi. Chonset thilto khat nasoldoh thauva, chonset nathauva, nathahdoh diu ahibouve. Chutengle nanghon damna nanei diu, ipi dinga nachung uva lang Pathen ban thahat hi ana kitohdoh thei lou hel ham ti jong nahet dingu ahi. atiuve. Chuphat in amahon jong adong uvin, thingkong dinga kabolpeh diu chu diu, hiche chonset thilto natu diu itobang hi a-ong, atiuva ahile, amahon jong adonbut in, sana tum nga le nachim lima kisem nga ma Philistine milen milalte ho ajat dunga nadondoh diu ahi, ajeh chu hitobang lima natna hi nangho le namilen, namilalteu chunga hung lhung ahi. Hijeh chun nanghon nagamsung uva lang uilut lim ho, lim le naichim lim sem diu Israel Pathen chu loupi tah a nabol dingu ahi. Chuti henlang hile Israel Pathen chu nangho chunga akhut langdom intin, nangho nagamsung uva Pathen lim nasemthu chengse dia nanopsah dom thei u ahi. Ipi dinga Pharaoh chun Egypt mite alungthim alou chalsah banga nangho jong lou chal lung naput diu ham? Ahivangin Pathen in amaho chu kichepna anei nunga Egypt mite, Israel mite chu asoldoh teitei a, hijeh a chu amaho hi alungdoh jing hilou hiuvam? Hijeh chun tun jong bongkang thah lih khat sem uvin lang, namkol jon pokha lou lai hel bongpi nou noiche lai cheh ni gakai uvin. Hiche bongpi teni chu bongkang thah chu pohsah uvin, anou teni vang chu akom tona konin in lam hin nung kailut tauvin. Chule Pakai thingkong chu hin dom uvin, hiche bongkang tung chunga tuvin, chujongle athingkong chu apang dunga sana kijem pah le thingkong sungma akhumson kit un, hiche jing jong chu chonset thilto dinga Pakai henga napedoh tha diu ahi. Hitichun thingkong chu thahdoh uvin lang solmang tauvin, chutengle thingkong chu alampia kitol paipeh a, gamsung lama Beth-shemesh geiya kitol lut mongmong nam velhi jing uvin, akitol lut jel a ahivangle eiho hibang tah a eibol genthei uva hi Pakai ama hintin, akitol uva ahile vang eiho bol genthei a pang hi Pakai ama khut a lang jeh ahipoi, achamchama hung suhdoh ji ahibouve ti hetdoh thei diu ahi, atiuve. Miho chun hitobang hin asem uvin, chun bongpi noitui neipet ni agakai uvin, ani gel lhonin bongkang chu akaisah lhonin, anou teni lhon vang chu ina kul sung hen akihen den tauvin ahi. Chutengle Pakai thingkong chu bongkang chunga akikhangdoh paipai in, chule thingkong len sana nachim lim kisema uilut lim tampi kisema chu alan akhumna tauve. Bongpi teni jangteiya Beth-shemesh jotna lhang lamlen seh a chun ache pai lhonin, ache lhonin akijot sohpeh lhon tan ahi. Bongpi teni chu lamjet lamvei cha jong akiheidoh louvin aum lhonin ache jing lhonin ahile, Philistine te mipi, milen milalte jong anung agajuipeh uvin, Beth-shemesh gamgi chan geiyin ajuipeh uve. Hiche pet hin Beth-shemesh khoa miten phaichama phailei dunga suhlou chang at an at uve. Amaho chu akhodauva agavet uva ahile, Pathen thingkong chu amuvin, amu phat uvin akipah thanom lheh jing uvin ahi. Bongkang chu Beth-shemesh khoa mi Joshua kitipa lou laiya ahung kitol lut hi koma chu akinga den tai. Hi koma hi song lentah ana tum in ahi. Amahon jong bongkang chu aphe lhauvin thingdin amang paipai uvin, bongpi ni le ma Pakai henga pumgo thilto natoh uvin, agonan bongkang thing chu amang tauve. Chuin Levi mihon Pakai thingkong le akoma thingkong khat jong chu adom lhauvin ahile, thingkong khat joh chu asunga sana milim kisem ho jong chu ana um e. Chuin hiche geigei chun chung song lentah chunga chun akoi soh tauve. Hiche nikhoa Beth-shemesh khoa miten Pakai henga pumgo thilto atoh uvin kilhaina gantha tampi jong abol uvin ahi. Philistine te milen milalte mi nga hon akitol lut jeh chun amu phat uvin hichun hi koma mama chun Ekron kho lama akinungle kit tauve. Philistine miten themmo jal a thilto dia ahin tu Pakai henga pehdoh sau chu sana tum chengse chu hi chengse ahi e. Tum khat chu Ashdod khopia thilto ahin, tum khat chu Gaza khopia thilto ahin, tum khat chu Ashkelon khopia thilto ahin, tum khat chu Gath khopia thilto ahi, chule tum khat chu Ekron khopi thilto ahi. Chujongle naichim lima ana chim lima kisem sana jong chu Philistine milen milal te ho mi nga khopi jat dungjui le akhoneo jat dungjui a khopi kulpi kijat, khum kihen lang pal kai khum lou khoneo ho jong chu akitoh a, atou ahi. Pakai thingphung tunna anei nau hi koma sung lenpi chu Bethshemesh khoa mi Joshua lou laiya khun, tuni geiyin jong ahet tounan aum jing nalai e. Pakai thingphung sung avet jeh uvin Pakai in Bethshemesh khoa mite phabep jong chu athat tai. Hiche Pakai in mi atha chu mihem 70 alhing uvin, mipi lah a mihem jat chu ijen chun Pakai in atha jing in, mi athi ho puldounan a-op uve. Chuin Bethshemesh khoa miten asei uvin, hitobang Pathen theng Pakai kitipa angsunga hi koipen pang jou ding hi a, koipen henga ajot touva eiho eidalhah diu hitam, atiuvin ahi. Chujouvin amaho Kirjath-jearim khoa chengte henga sottol le mi asol uvin hitia agaseisah uve, Philistine te Pakai thingphung chu ahin le kit tauve, hung leng lhauvin lang, hung kipoh tou tauvin, atiuve.